Oh. Saw le. Phuibuong, khi lai hmun khi kan hang fe tumna tak a nih a. Khi khi khela khin khuo pakhat a um a, chu chu Khawlien a nih a. Chu chu lai hmun chun conference a um a. Assembly conference. Chu chu a chun kan ṭhang ding a nih a, hi lai Phuibuong khuo a inthok hin innghatin inkhawmhai fe dingin kan inbuotsai a nih hi. Bike kan nei seng a, hi pastor pa a nih a. Chun hi tlangval Solomon chun khula an kai. Hi lai hmun hi, pastor pa, hi lai hmun hi iem a nih? Chawlna hmun a ni tawp a nih. Min au ula ka chhang ang che. A mawi khawp el hi lai sum hi. Phuibuong kawtthler. Chibai le. Kan tluong maw? Aw, kan tluong. Tluong khoi maw kan ni naute kha. Oi, a meng thei lo a nih kha. Pastor pa kan hang hawng ta hi. Thuomhnaw hai kan zuk sut vel a. Hi lai hmun hi Phuibuong Primary Health Center a nih. Hi taka inthok hin Phuibuong khawsung a view an lang kim vong, khulai, khunglai sung popo khu Phuibuong khawsung kha a ni ta. Building en kan maw. In 500 bawr vel maw ni ta, pastor pa? In 500 vel an ti. A mawi khawp el. Khi lai khi ieng khuo am a ni ding? Oh. I va, a hung lang ke. Mizorama ding chu tlang insang pawl, tlang insang pawl a, Hriangmual tlang. Hi hi tlang hi. Hi hi a hma chu Phuaibung khuo lo umna khaw hlui a na hi. Taka inthawkin an hung insawn tlang lai hi. Ni nge. Hi lai Hriangmual tlang an um hin Zawngtin lenga tlan pakhata mi paruk pasari dam an khuom ve le lan chu. Mi kha an thi nasa. Kha lei khan a khuo an hung suksan a, hi lai hin an insawn ta. Tin lai khan zawnghri damdawi la um lo khan a maw. Professor Lalhmahruaia. Jowai a posting a ni ma. Nuhmei nei mek a ni ta hi, tarik ni 12. Nei ding mek. Tarik ni 12 hin Vairengte a. A hmangai tak le. Tim tlat e an ti ve ding an ta hi. Kan zu, keini hom hi a mi hung fiel a, kan zu fel thei a nih. A remchang chun fe chu kan tum zing. Professor Lalinkung. Ama hi khaw neitu. An hoi inti am? An hoi ta lo Phuaibung hi maw. A boruok. A boruok hin hoi bawk. Chun a khuo hi maw. A khuo um dan hi Tuivai kha maw lang. Khu lai rum khu Tuivai. Tui a tlawm deu a. Nga ei enna hmun kha. Manipur a a lung lut a hi hi. Hi hi Tuivai a lung thlap a, Tuirung le an phaw a. Rung. Tipaimukh a. Chu chu Rung le Vaisu ei ti kha ni chu. Hi hi Tuivai hnar tienga um kan ni chu maw. Hi va par mawi tak hi cherry blossom an ti a, hi hi Phuaibung rama hin a tam khawp el a, hi sak tienga a par mek hai khawm khi an ni vawng a. Hi hi December tieng pang. December, kum thar le Christmas inkar. A par vul tak tak a mawi thei hle ni. Lengna lung a kui em em maw. Mawi an ti thei khawp el. Cherry blossom vawng a nih. Cherry blossom vawng a ni maw, ngai khawm hi. A hna tla kawl a hung par ṭan mek chu maw. Par ṭan mek hi hi. Khaw sukmawitu pakhat a nih a. Par a mawi khawp el a nih hi. Amiruokchu tu taka ding hin chu a hung par ṭan mek chau a nih a. A ra hi um bek bek naw. A par hi a thlum a, khuoin an bawm a maw. Cherry blossom. Mawi khawm a mawi ti ro. Ang par vul tak tak chu a mawi khawp el. A ra iengtin am a um? A ra um maw? A par um chun a ra um maw? Tak na maw? Khawpuia hai cheng man tam tak takin khaw sung an chei a. Phuaibunga chun hi hi Pathienin a siem reng. Christmas kum thar. Lal pieng champha lawm hin a hung par hlak a ni chu maw. Khaw sung hi a sukmawi em em a. Hmasak lai el khan kung 1000 chuong an phun sa. Assam Hills tieng an thoka assembly palai ding hai khom Phuaibawng an hung lut mek a nih tu hin. Tlung takin in hung maw? Phuaibawng a kan inhmu thut a nih. Hi Khawlien la fe ding kan nia. Khawlien hi minute 20 lam vel. Ṭha. Kan lo nghak cheu a nih. Assam Hills palai hai Phuaibawng khuoa kan lo nghak a nih. Nai khawp el. Hi lai hmun hi Khawlien auditorium a ni a. Hi lai hmun hi General Assembly, ICI General Assembly neina hmun ding a ni nih. Tukum General Assembly thupui ding chu Pathien chibai buk ti a nih. Hi lai hi an hoi khawp el, hieng lai hai hi reception a na kan zu fe a. Khawlien khuo hi an hoi khawp el, Khawlien an ti ang bawkin a khuo hi a zau a. Hi lai hin ka ruolhai reception-a in report dingin an va fe. Maw, in nupui nei thar. Khawlien ICI biekin hmun a ni hi lai hi. Hi hi ICI biekin a ni a, hieng lai hi a compound road structure lai. Lai hi main road a ni a. General Assembly innghatna ICI biekin. General Assembly Pathien chibai buk, theme thupui chu Pathien chibai buk ti a nih. Hi va hi Pastor Kemoya. I mi chibai naw ding maw? I mi chibai nuom rak naw hoi ba. In hair style ai nung tlen ai chibai. Hre ta reng reng lo sia. Khawlien-a kan va fe a. Tuhin Phuaibawng tieng kan pan. riek ding a ni naw a. E, kan ruolpa kan maksan hi Khawliana. Kan la va ṭhuoi nawk ding a nih. Ni raw se. Assam Hills Presbytery a inthoka musical ṭhuoituhai hi kan intuokpui hlak a hi. Assembly Conference a ding an hung tlung mek an ta ni khawm. Saw lai saw Khawlian kan hung suksanna chi kha nih. Hi lai hin kan ruolpa kan la lo nghak a nih. Waiting shed lai. Ṭhung ei ta, lo nghak ei tih. Pastor pa a nih a, Meghalaya a um a nih ama hi. Jowai. Jowai. Pastor tlan hmang. Ei lo nghak a hi. Phone oi ti pek a. Phone. Ei thei bil lien khawp el thum naw chu ni sin. Kan zuk leng met kha. Memory loss deu mani, thil dang tieng pang concentrate deu mani maw, ka hriet chun.